What does it mean to hope? What does it mean to have hope? What was hope for Romans? Let's talk about it. Salvete, sodales, haec series est Rem Tene. Est series sermonum Latinorum ad linguam Latinam discendam. Mihi nomen est Andreas, et hodie vobiscum de Spē, about hope, de Spē loqui volo. Iam me de Spē loquentem, in aliis episodiis audi visti, spes est expectatio boni, contrarium huius vocabuli est metus, metus enim est expectatio mali. Hodie tres sententias latinas de Spē vobis dicere volo. Prima sententia a Marco Tullio Cicerone, orator, speech maker, an orator, orator Romano praeclarissimo, very excellent, very well known, praeclarissimo scripta est. Ecce sententia, dum anima est, spes esse dicitur. Dum, while, anima est, there is breath, there is the breath of life, anima est, dicitur esse dicitur, there is said to be, esse dicitur, spes, hope. Anima est spiritus quem ducimus ad vivendum. Pos multos annos haec sententia facta est sic, dum Spīrō, Spērō. Tu ne spiras, sodales? Speras, si spiras. Altera sententia a Publio Vergilio Marone, poeta Romano praeclarissimo scripta est. Forsan et haec olim meminisse iuvabit. Forsan, perhaps. Forsan, olim, one day in the future. Olim, iuvabit. It will be helpful. It will be pleasing. Iuvabit. Meminisse, to remember. Meminisse, et haec. Even these things, et haec. Forsan et haec olim meminisse iuvabit. Vocabulum spes non dicitur hac in sententia, sed notio, the notion, the idea, notio spei ad est. Cum dolore ego afficior, haec verba in animo habere volo. Tertia sententia quoque a Publio Vergilio Marone scripta est. Multa dies retulit Emelius. Dies, day, time, dies, retulit, rendered, brought back, retulit, multa, many things, multa in melius, into a better place, into a better state. Multa dies retulit in melius. Haec non est tota sententia, sed est pars sententiae. Si desperas, si nullam spem habes, hoc intellego ego, in melius tamen iere possumus. Tandem pauca ego, non Romanus, de Spē dicere volo, non semper magnam spem habeo sodales, interdum de Spērō, interdum multum timeo, iam ego timeo, iam ego de Spērō, spes tamen semper ad est. Spes nos sequitur, spes nos comitatur, accompanies, comitatur, in animis hominum spes ad est, in amicitiis, friendships, amicitiis ad est, in amore hominum ad est. Spes res humana est, spes pars humanitatis est. Hic, apud societatem nostram, id est Latinitas Animi Causa spem habemus, et humanitatem gollimus, we cultivate. Gollimus, odium, hatred, hate, odium aliorum hominum non ferimus, bear, tolerate, ferimus, odium hic non gollitur, amor gollitur. Iterum totam rem dicam, Galerius et sine vocabilis Anglicis, salvete sodales, haec series est Rem Tene, est series sermonum Latinorum ad linguam Latinam discendam. Mihi nomen est Andreas, et hodie vobiscum de Spē loqui volo. Iam me de Spē loquentem in aliis episodiis audi visti, spes est expectatio boni, contrarium huius vocabuli est metus, metus enim est expectatio mali. Hodie
Tres sententias latinas de spe vobis dicere volo. Prima sententia a Marco Tullio Cicerone, orator Romano praeclarissimo scripta est. Ecce sententia, domanima est, spes esse dicitur. Anima spiritus quem ducimus ad vivendum. Pos multos annos haec sententia facta est sic. Dum Spīrō, Spērō. Tu ne spiras, sodales? Speras, si spiras. Altera sententia a Publio Virgilio Marone, poeta Romano praeclarissimo scripta est. Forsanet haec olim meminisse juvabit. Vocabulum spes non dicitur hac in sententia, sed notio spei ad est. Cum dolore ego afficior, haec verba in animo habere volo. Tertia sententia quoque a Publio Virgilio Marone scripta est, multa dies retulit in melius. Haec non est tota sententia, sed est pars sententiae. Si desperas, si nullam spem habes, hoc intellego ego, in melius tamen ire possumus. Tandem pauca ego non Romanus de spe dicere volo, non semper magnam spem habeo sodales. Interdum Spīrō, interdum multum timeo, iam ego timeo, iam ego Spīrō. Spes tamen semper ad est. Spes nos sequitur, spes nos comitatur. In animis hominum spes ad est. In amicitiis ad est. In amore hominum ad est. Spes res humana est. Spes pars humanitatis est. Hic, apud societatem nostram, id est Latinitas Animi Causa, spem habemus, et humanitatem collimus. Odium aliorum hominum non ferimus. Odium hic non collitur. Amor collitur. Haec hodie habuique dicerem. Memento te, sodales. Spem tenete. Bona aliquando sequentur.